Ano yung mong gibilin sa gawas ng balon? Outside. Pasabot, Dad. I go outside. Ano yung mong paggibilin sa gawas? Kaya mo tudulaan nun ta. I put it in the window because it fly away taas. Flyaway taas. Yung flyover sa taas? Ano yung mga buta sa bintana? Fly away. Wasn't see it. It was Sunod ayaw ibutang sa bintana yung balon para dili mo lupad. Ha? Para dili mo lupad, ayaw ibutang sa bintana. Because it was, Mommy put it, Dada put it there, it fly away. Because I just opened the window because Ayaw lagi ibutang sa bintana yung balon sunod. Ay, lagay mo na sa taas ng bilis. Para dili mo lupad. Can you understand me? Huh? My balloon Can you is understand? outside the Do you understand what I'm saying? My purple balloon's outside. Ito sa gawas yung balon. Ako purple balloon. Ako bunny. Asa man niya ito yung balon nga bani? I opened the window. Go asa ko home. Ayaw lagi ibutang bintana sunod para dili mo lupad yung balon. Kasabot ka? Ha? Kasi I put it in Kasabot the ba ka? window. Sabot ka na, Nilis. Kasabot ka wala? Dili.